Om Shanti. Dini 12th of February 2024. Phrang ni murli, Om Shanti. BapDada Madhuban. Shiv Baba, Brahma Baba ni saokhe yaohi, ebo muluk ha gasing phaiba. Odehe ansarao ne gyan jang, gun jang, shakti jang riphaiba. Olei ning ansarao bo Baba ni ebo gyan khe lahi, gun, shakti buthu jarni baoma bising ha khakhudu. Jarni jarni capacity ni hisab ha, jarni jarni baoma ha bislip laidu, khakhudu. Niyahabo Baba masi condition dengdu ki ebo gyan ha hemphalangba ha, olei ning gadain muluk ha gasingmani khlaihi, subung ni phrang devta japhinmani khlaihi, ebo gajam muluk ni phrang jarni attachment khe degaomani condition khe riphaidu. Ebo gajam muluk ha bislei jini attachment dophai dong, bo khe haiger phalangmane, olei thikhase devta japhuma. Devta ning subung jabase, hajai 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 hi, akhaidao akhaidao thangbani khlaihi ning, duha elei gomor, impure atma japhaibase. Odebani, olei ning gadain muluk ha, Satyug ha thangphinmani khlaihi, devta japhinmani khlaihi, Baba ansarao khe ebo gajam muluk ni phrang attachment khe, moh khe degaomani khlaihi sibring phaidu. Thikhala dinini murli bonobo eboni blamani BapDada thiphaidu, तुम्हारे मोह की रगें अब टूट जानी चाहिए, क्योंकि ये सारी दुनिया विनाश होनी है। इस पुरानी दुनिया की किसी भी चीज में रुचि ना हो। Giji BapDada ansarao khe thiphaidu ki jini bisli attachment dong, ebo jamginyaba muluk ha, oran phrang baoma khe degaorimane. ये सारी दुनिया विनाश होनी है। Muluk khrip jamma. Odebani ebo gajam muluk ha bakha khe isi dengyawa. किसी भी चीज में रुचि ना हो। Musi bostu branabo jarni interest khe gabang dengyamane. Dinini murli ni question. जिन बच्चों को रूहानी मस्ती चढ़ी रहती है, उनका टाइटल क्या होगा? मस्ती किन बच्चों को चढ़ती है? Sere ansarao ni baoma bising ha himsining spiritual baoma gablai phaikha, bonsi buthu ni title nadi janang ne? Odehe elei spiritual interest khe baoma bising ha dongya, dengyarao bedehe jadu, bede gakhu phalangdu ne? Answer ha thidu, रूहानी मस्ती में रहने वाले बच्चों को कहा जाता है मस्त कलंदर, वही कलगीधर बनते हैं, उन्हें राजाईपन की मस्ती चढ़ी रहती है। बुद्धि में रहता, अभी हम फकीर से अमीर बनते हैं। मस्ती उन्हें चढ़ती जो रुद्रमाला में पिरोने वाले हैं। नशा उन बच्चों को रहता है जिन्हें निश्चय है कि हमें अब घर जाना है, फिर नई दुनिया में आना है। Answer ha thidu ki spiritual khajama oleiyaba ansarao na dongdu ne. Ar bonsi khe thidu mast kalandar ne. Ode elei spiritual khajama khe baoma bising ha sere khakhu baidu, bonsi khe mast kalandar thidu, mast kalandar. Ode elei spiritual khajama khe baoma bising ha dengyarao khe ning, olei ning kalangidar japhindu ne, mane akhai phindu. उन्हें राजाईपन की मस्ती चढ़ती रहती है। Ebo mulug ha dongba ha baoma degao langladu. Ebo mulug ni, ebo gajam mulug ni khajama ni phrang degao hi, olei ning gadain baoma khe khakhu phindu ne. Raja jamani khajama khe dengdu. बुद्धि में रहता, अभी हम फकीर से अमीर बनते हैं। Bonsi ni buddhi ha baobaidu ne ki, bonsi duha dukhisa ni phrang olei ning gnang japhinma thi. मस्ती उन्हें चढ़ती जो रुद्रमाला में पिरोने वाले हैं। Oleiyaba ansarao ni baoma bising ha spiritual khajama hamsin dongdu ne, sere Rudramala ha supha jama. नशा उन बच्चों को रहता है जिन्हें निश्चय है कि हमें अब घर जाना है, फिर नई दुनिया में आना है। Oleiyaba ansarao ni baoma bising ha nasa ba intoxication dongdu ne, sere kha bising phrang ning bisas jadu ki jing duha noha thangphinmani somoi jakha, odehe olei ning gadain mulug ha gasingphinma thi. Ode boni yaohon ha thiphaidu kho, सदा इसी नशे में रहना है कि हम मास्टर ज्ञान सागर है। स्वयं में ज्ञान की ताकत भरकर चुंबक बनना है, रूहानी पैगंबर बनना है। Baoma bising ha khajama khe dengsong hi dongmane ki jing master gyan sagar se. Gyan sagar la Shiv Baba. Boni bisli ansarao dong, bonsi master gyan sagar se thi. Jarni baoma bising ha bisli gyan sagar Shiv Baba ni phrang gyan khe baoma ha khakhuhi elei bol khe gablai rimane. Odehe magnet lai, spiritual magnet lai japhuma. Ode thidu kho spiritual messenger jahi khrip khebo Baba ni ebo message khe riphalangma. कोई ऐसा कर्म नहीं करना है जिससे सदगुरु बाप का नाम बदनाम हो। कुछ भी हो जाए, लेकिन कभी भी रोना नहीं है। Eleiyaba khusi ba karam dangyama Sadguru Baba bodnam jaya gothai. Baba ni bumu khlaihi dengmane. Musi gedebo Baba khe bodnam khlaiyama, laji phunuyama. कुछ भी हो जाए, लेकिन कभी भी रोना नहीं है। Asababo jala thingni, niyahabo grayama. Dinini murli ni khasaoma. सत्यता के फाउंडेशन द्वारा चलन और चेहरे से दिव्यता की अनुभूति कराने वाली सत्यवती भव। Baba dini boni ansarao khe masi Satyavati ba gibi japhumani khasaoma khe yaophadu. Bedehe gibi japhuma thikhala gibi baoma khe, baoma bising ha foundation slamhi jarni dongthai jithai, ode mukhang ha divyata ba divinity khe experience khlaiphuma. दुनिया में अनेक आत्माएं अपने को सत्यवती कहती व समझती है, लेकिन संपूर्ण सत्यता पवित्रता के आधार पर होती है। Mulug ha subung bangbini sere jar khe Satyavati, Satyavati gibi se thithiladu. Niyakhabo gibi jamane khlaila gathar dongma nangdu, gathar baoma, baophuma nangdu, ode hamba khusi dangphuma nangdu ne. पवित्रता नहीं तो सदा सत्यता नहीं रह सकती। Purity girinang thikhala gibi jahi dongsong phiyane. सत्यता का फाउंडेशन पवित्रता है और सत्यता का प्रैक्टिकल प्रमाण चेहरे और चलन में दिव्यता होगी। Satyata ba gibi jamani foundation la purity se, pavitrata se ne. Odehe sere gibi ba satyata khe practical ha yawai phudu, bonsini mukhang ode hemthai, dongthai, jithai haning divyata dongdu ne, mane divinity dongdu. पवित्रता के आधार पर सत्यता का स्वरूप स्वतः और सहज होता है। Purity dongkhase gibi jahi, gibi swarup ha lailolo khlaihi dongphuba. जब आत्मा और शरीर दोनों पावन होंगे, तब कहेंगे संपूर्ण सत्यवादी अर्थात दिव्यता संपन्न देवता। Basao ode atma maginbo gibi gathar dongkhase devta japhin phumane. जब आत्मा और शरीर दोनों पावन होंगे, तब कहेंगे संपूर्ण सत्यवादी, अर्थात दिव्यता संपन्न देवता। Baba thidu ki, basao odehe atma maginbo gathar dongphunang thikhase, divinity khe experience khlaiphuma, gibi jahi dongphuma, odehe devta japhuma. Dinini murli ni slogan. बेहद की सेवा में बिजी रहो, तो बेहद का वैराग्य स्वतः आएगा। Baba ni ebo unlimited service ha busy dongmane, ode thikhase ebo gajam muluk ni phrang interest degaoma, ode Baba ni gede baoma bangdao phalangma. Om Shanti.